Nama berita kita bala peninga semua wai. Ti semampai nganti cherita indu chengkang tu ba tusun teka datai. Ngai kati ke deh. Aku suba udah bejanji ngan kita ne pia iya. Aku deka datai baru mai kitai tampung tauka tusun ti kelima. Udah ninga kita tusun keempat suba wai. Ti kita udah ninga nemu kita baka ni ke jalai ba tusun kelima tu ne pia iya laban aku ari nya bisi nerang ke mimit deh isi ba tusun kelima tu. Nyadi terima kasih wai ngagai kita ke semampai nyukung cherita tu ngagai kita ke semampai nganti cherita tu. Terima kasih au. Pia mega terima kasih ngagai pengarang kitai iya nya Paradise Kiss laban udah ngarang cherita tu sereta ngemendar ka admin ngemansut ke jerita iya tu ba channel admin ditu. Terima kasih madik au. Nyadi kita semua tau share video tu ngena link au anang download alu post anang dan uhh share link au baru tau au. Tau mega kita follow page admin iya nya ba facebook nama page admin iya nya Batu Ilau Panggau Libau. Nyadi ba dia mayuh macam utai di share share dikunsi admin dia cerita meh kunsi ku dia macam macam meh eh kita empu tau meda dia au. Bah. Aku ngai entu jauh endang ngelimpang. Kasih kita udah lama nganti deh petusun kelima tu. Nyadi beji pan pagi nya deh tumu iya dani. Iya udah ngerurung pukul lima nyun chelak mata ngai tinduk agi mata orang menua. Nyadi unggun api ne tadi agi agi bisi agi idup. Aya meta diri angkat, duduk dugau-dugau ngenang ke utai ke nyadi lemai kemari. Alit sereta iran iya, bendar iya berunding ke setalik ati. Badi menti aku tunang lari kediri kemari kadan aku tu mati empa antu nyadi indai di apai. Pia ko Beji wai jaku kediri dalam ati. Udah nya tadi Beji perlu angkat lalu ngererak langkau iya nya tusun manah-manah daun tusun manah kayu tusun manah engkah iya ba tisi. Udah nya tadi enda lama enda berasai ari penyu teringkas tawas. Bala burung penyu kuchah-kuchah dalam babas. Hari endur ke bemalam tadi deh, dia beji sigi nadai temu kini tunga kuing nya. Tak kini ke tunga singkang kaki iya tuju aja pia ku ati iya. Nyadi bejalai ne beji nengah kampung tuai mansa temuda lama menua ti ditengah beji nadai bekau mensia. Nadai tepansa ke rumah orang. Tang nyengala nujah kampung puang. Mansa sungai pan dikechit ke sungai. Mansa bukit dititi ga tinting. Nurun nya tadi bekenya ga titi ga emperan nadai ga mansa menua orang seari ari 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 nya tadi. Au baka selama pengudah ke bejalai ne tadi deh ari penyau malam dia pia lalu ngetu endur iya bemalam. Baka nya mega iya tadi bulih ikan udah ngintu diri maya lemai nya lalu tinduk. Pegila enchelak mata nyau baru bejalai baru gaya belelang baru nuju kini ke tunga bai tuju kaki nadai nemu lu ili nya. Baka nya belama lama meh tudah bejin tadi eh dalam kampung puang tadi eh. Sebulan ampun di bukit enda berasai beji pen rembus ba menua orang ti bedinding ke batu tanah betingkat bukit tebiang tanah di tengah. Nya pemuas ke bejalai nya tadi sebulan. Baru temu ke rumah orang. Nyadi iya ke meda rumah tadi agi jauh peda iya. Apa pas iya laban nika batas tinting bukit deh. Ari jauh iya meda na nyin iya rumah orang pia ku iya. Nyu senang mati iya nyu lantang mati iya nyu gerah meseput iya sintak iya laban iya nyu siti peda ke rumah orang deh. Pemuas-muas nyu bebulan-bulan bejalai dalam babas tadi. Nyadi utai empa sigi narai pungkang. Nama kebuah narai pungkang laban kiti Iban tu nemu nan chukup landik ngidup diri dalam babas. Daun ulih empa, buah kitai nemu ni ulih empa, puchuk puchuk daun pun ulih empa kitai. Semua nya tau nyadi empa kitai magang. Lebuh sebut kenti temu ka ai ne pia iya. Bala tekuyung, bala ikan, bala gerama nyagam ka kitai nyi naring medih ni nya ngulih utai empa. Indah ke paku keruk tauka paku ikan nya ulih empa mata sema ku jaku idup meh dalam babas nempiak iya ndai kaban. Nyadi udah iya meda rumah orang nya atas tinting tadi atas tinting tadi deh iya long lawa kin. Tang enda mukai mukai tadi dia meh iya nyung asai empu aus nye. Aus iya tadi lalu limpang ke kanan, kanan mimit iya bejalai engka te bisi temu ke ai orang pia ku iya. Bejalai meh nuju kanan tadi rembu-rembu rembus remba-remba rembang iya mega utai sebelah madang utai sebelah rumput ne tadi sebelah babas nya. Datai ba din datai nyu pengujung iya tadi iya pa rembus ba sungai orang siti. Lalu nyepi diri ka sereta aus dia beji ngetu lalu ngirup ai ba sungai nya tadi. Duku ke ditangkin iya buka iya. Sumpit ke dipegai iya tadi leka ke ba tisi. Iya pan lalu nyerungkung duduk ngirup ai ke dipeda iya nya tadi deh. Nyadi bejaku dalam ati, Pung manah ma sungai tu neh. Chiru ai tu. Peda bala ikan. Sungai nama enda tu. Pia ko ati bejiwai bejaku kediri nengali dalam ati deh. Au udah iya ngirup ai beji pengetu. Ngetu Ka betangkap ke ikan ba sungai ba dia deh laban ikan sempai mayuh peda iya laban ai ke chiru nyamai peda iya. Nyadi udah ke ngetu tadi iya perlu niruk ikan dia laban ke udah nyudah tengah hari deh. Tiruk ikan bulih dua tiga iku nya kalu tunu lalu ke dempa iya dia tadi. Aaa nama deh nya kenyang meh tudah beji makai ikan nya tadi deh. Udah nya tadi udah kenyang api pan lalu padam ke baru. Udah api padam iya pengetu duduk enda lama. Nyadi dalam ati beji pan lalu bejaku Eh nibuh aku berumban ngagi rumah orang kin. Utai nya agi tumu endar atu nyu tengah hari tu. Kira ka lelemai lagi tau aku mupuk kin. Manah ti ku ngetu ditu enda lama dulu. Belelak dulu. Pia bendar mah aku udah bejalai serai hari tu tadi. Pia ku bejiwai bejaku dalam ati. Ai iya pen tepeda ke batu siti. Masih pemesai. Iya long lawa batu nya. Dia iya nyadi ah. Ngelelak kediri ijit leka ke iya, temilah pen tebuka iya, duku pen leka ke iya, sumpit pen leka ke ba tisi magang. Iya lalu nyandih batu nya ngetat kediri ke udah kenyang tadi. Laban bai kelalu lelak kini tauka udah kenyang kini dia menda berasai dua ai. Beji nya telelap. Nyu tinduk bejin tadi. Enda berasai agi enda nemu utai ulu ili agi enda nemu dunya ke begau kiba kanan agi. Lelap meh enda lama tinduk meh tadi deh. Kira bisi kena lama deh nya. Peda iya. Nyu dani baru ga beji. Nama ke bah dani. Laban iya ninga utai deh. Baka ne menda berekak enda jauh ari iya dia. Iya ke dani tekenyit tebamban tadi ninga bunyi kayu patah, dinga bunyi nyawa jelu ke nyerarah tau munyi ke orang nyu bebintis pangan diri munyi te belakang nyin deh. Sekali angkat iya, iya enda enda lalu angkat, angkat kenduk. Tilik begadai-gadai ari ari ke tim nya batu nya ngagai ke orang meda iya. Sekali peda iya tak Jelu mayau dua iku benung berekak naka iya pemangah mangah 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 bela sama ngalah pangan diri peda iya enda jauh ari iya nya aja. Kekadang deh sema ku jaku iya anak kayu memasai lengan deh pelanting agi beji kia kena tumpu jelu mangah tadi berekak ke bendar bendar. Nama deh utai sebelah nya malai landai endur dua belat pangan diri bela sama ngalah. Nyadi, nyuh muas ke terunda runda beji meda duai ke berekat tadi deh. Tan enda mukai-mukai. Siku ari jelu mayau nya tak tepeda ke beji benung keti nama nya nengkila ke duai berekat nyi ka aku. Dia meh maya iya tepeda ke beji jelu mayau nya lalu limpang kechit kiok ngagai batu lalu nerekam beji nya. Nama ke pajuh enda ngelalai kediri endar tadi ka aku. Nekam meh meh beji dia maya beji ka dia meh beji kena terekam iya. Beji enda sempat nyapai duku enda sempat nyapai temilah enda sempat nyapai sumpit iya tadi. Iya perlu panting ke tisi kin pantup kayu din iya. Peda jelu siga jelu mayau nya lalu ngering diri weh diri depan iya. Nyuri siri siang ngayan ngeli iya ke jai nya ka aku. Kada ke bisi berus ngeli nya. Nyadi dalam ati beji deh ambil pelanting tadi pentup kayu deh bedau iya angkat. Laban iya ke pelanting tadi rusuk iya ngangam kena kayu nya nya iya lama ne angkat bendar nyintak seput mulai ke baru. Nyadi jelu mayau tadi majak tadi ngerising ngeli iya. Sema ku jaku deh ti tusi bula jengkal taring iya pansut ari ngeli atas iya nya. Dia beji lu bejaku ai sambil iya megai megai kati nya berai rusuk iya tadi iya perlu ngujung angkat. Tapi enda alai angkat. Duduk iya deh nya nyandih ba kayu nya. Apu. Parai nyawa aku tu legi. Tu meh taun aku parai deh indai deh apai. Enti aku parai ditu naka meh seduai indai apai enda tetemu ke bangkai aku. Pia ku beji weh. Bejaku dalam ati. Sambil ke bejaku tadi deh sambil ke dalam ati ne sambil iya meda duku pelanting tisi nyin. Din ga duku nya mua sepiak kanan tepantup ba kayu ga duku tadi laban kena tepis. Keti nya pemalat jari jelu siga tadi tu. Iya semina ulih meda duku aja tang ijit enggau serumpit nadai dipeda agi nya. Dini enda nya terengkah tadi neka pemalat-malat kesai ke jelu siga nya tadi. Iya tu tadi pikir berunding keni ka ngambi duku nya legi ku iya. Nyadi jelu mayau ke deka nerekam nya enda entu besai endar. Enda iya entu besai ari beji. Kira besai sedang iya mesai ku pikir iya deh. Nai ulih tu enti tuli laban aku legi. Enti tu besai baru aku narai daya tak mati meh aku laban nya. Tu nentu besai tu ulih tu legi legi meh. Pia ku beji weh. Jaku meransang diri dalam ati deh. Aa enda lama udah nya beji ka angkat peda jelu siga nya lalu kechit. Oi nerekam beji. Jari jari iya deh sempat nangkap lalu megai mulut singa eh tauka mulut eh ukai singa ga melut eh nyu melut nya mulut jelu babas tadi jelu mayau tadi deh. Peda ta nyau beji telentang baru ga tunga ke sebelah kiba ke nyau ngapar belah tanah bebelat bai jelu babas tadi deh. Dia maya dia maya mulut jari iya ngetan ke mulut jelu mayau tadi dia meh kaki mayau nya ngeremak perut beji lalu ngeremak tunga betis enggau pah beji kin nyi nama daya deh. Meda iya nya pelanting ne jauh deh jauh ari duku laban duku tunga sepiak kanan iya pelanting sepiak kiba. Nyu nalah tat ke agi ti keramak jelu mayau tadi laban nya nyu ngam kena kisi iya deh. Leka ke mulut jelu mayau peda iya jelu mayau nya kan rekam iya iya ulih nyilat ba pala iya leh silat iya pala iya nyau ke juk iya ke tisi peda iya endang mukai iya tengasai ke batu ai bisi batu mit enda tentu mit endar ke segenggam tetegu ke batu nya iya lalu tarit iya batu nya nama agi lalu batu nya meh tadi kena iya. Malu tauka nutuk nutuk pala jelu mayau tu. Dia maya mayau nya kan nyekan tangkap tutuk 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 ba mata tutuk ba pala tutuk iya ngena batu nya. Nyetuk ke jelu mayau tadi nyu luput lalat. Nyu luput lalat tudah kereja ke beji ditutuk iya ngena batu tadi. Ukai nya main penyikar ga orang menua deh. Papa ga pengering beji nya. Kenya ga jelu mayau tadi papa ga pengering jelu mayau nya ngerekam iya. Nyadi tubuh beji abih rajai magang wai ari dada nyentuk ke perut, ari perut nyentuk ke pah, ari pah nyentuk ke betis laban nama keranjai kaki jelu mayau ne tadi ari kena iya ngetan ke mulut mayau ne tadi nya nya tadi deh. Meda jelu nya luput dia ne beji tadi lalu nya wai belawa baru ngagi duku ikin deh. Ngambi duku nya tadi jampat jampat iya penikal ke baru datai dia iya perlu mepat pala jelu mayau nya putus dua tubuh kediri pala kediri baru iya senang endar ati. Udah nya tadi beji lalu duduk baru nukung baru iya belalai baru nangi ke siku lagi ke jelu mayau enggau berekat tadi ngai ke agi agi dia ka napat ke ngereja ke iya deh ka nerekam beji nya ke nangi ke tadi. Enti iya nadai ka munyi Enti tilik iya sep tilik iya ba belakang tilik kiba kanan nadai ga meda jelu mayau ong ka lari meh nya pia ku ati iya deh. Aa tudah beji balat endar bakal ba tubuh enggau belakang iya nyau telih sereta rajai. Pala iya mega telih bai tepantup ba batu tadi enda berasai ba batu achau tadi deh. Enda berasai laban ke nyebelat kiba belat kanan duju tauka sambar jelu mayau tadi. Udah nya tadi meda jelu mayau nya mati udah dia meh beji tadi nyo lama eh narit seput. Lama eh nyintak mulai ke seput diri. Udah nya tadi nama deh beji duduk baru nyua sai ka nyabak beji wai ngetat ke pedih ngetat ke telih ke bisi ba tubuh enggau ba betis bepah nya tadi. Ei nadai ne utai medih medih nya deh keramak mayau. Kulit iya tadi duai charik ah. Laban jelu mayau nya nama deh. Tudah beji tadi nyuna nyuna dapat bejalai. Enda nulih bediri laban kulit laban pah sepiak kanan nya tadi. Nya ka balat amat keramak mayau ne tadi nyu charik ah. Pah tadi nyadi utis ke enggau jari enggau perut ke bukai nya sigi bisi rajai nya. tang enda telaban kepah iya tadi laban dia ke nya betumpu deh mayau nya betumpu. Iya pernah dapat angkat agi nyu lemi patung lemi tulang iya. Dia beji tadi lalu belubah lubah-lubah iya ngerayap seranyat iya ngerayap ngerayap ngelawa ai ke endur iya ngiga ikan nya tadi. Semak ngagai ikan nya tadi. Laban nama? Laban deka masu tubuh iya ti balat telih laban nya tadi meh. Masu tubuh ke udah kamah laban rawu nya enda tadi udah kamah laban darah. Nya iya ke ngelai ngerayap ngagi ai kin tadi. Iya bekau darah telih beji nitih ke beji ngerayap nya ti. Oh nibuh sebut nya. Nadai ku nemu madah kita bekau darah nya tadi. Nyadi pemuas iya ngerayap, iya pan datai ba tebing sungai nya tadi. Tang. Laban beji ke balat amat telih sereta bakal deh, pia mega darah mayuh ne pansut sepemanjai-manjai ke ngerayap ne tadi, dia meh enda mukai-mukai. Mata beji sema ke jaku nyu rapas wai tai peda iya. Nyu repa-repa peda nyu petir-petir tai peda iya. Bendar ngilik-ngilik ke mata ngilik ke pala nama kebuah tang nya meh tadi. Enda lama peda iya petir enda lama agi peda peda chelum enda lama da agi peda iya kabur enda lama da agi udah nya tadi. Beji palu luput. Iya luput alu bebelat labuh ke baruh tebing sungai kin. Nyadi ba din tadi iya tepanggai tepanggai ba batu sungai siti ba tisi sungai ke deh. Ngam dia iya tepanggai enda terengkah ke ai kin ti terengkah ke ai kada ne mati beji deh iya ke luput. Nyadi beji ke tepanggai ba ai ne tadi deh ba batu ne tadi deh. Enda mukai mukai wai tak dipeda dua iku nembiak ti baru iya ke berangkat bujang meh nembiak ne tadi. Nyadi nembiak dua iku nya tadi pulai ngabas pukat. Ili gi ari endu sida ke ari beji enggau mayau berekak tadi nya. Pia iya ngabas pukat. Bekayu ah. Ha nya ke meda ke beji nya ke tepanggai ba kayu nya eh tepanggai ba batu ne tadi. Meda nya bisi mensia. Apu. Agi idup inyin. Pia ku siku ke bekayu depan nya. Nai, kayuh kin meh, kayuh lalu tuju ngagai iya kin ngabas iya kin dua. Pia ku siku ke ngayuh ari belakang nyin. Nama deh datai duai iya din, tarit duai tubuh beji, udah nya tadi lalu tepu duai iya ba dalam perau. Nyadi siku ke bekayuh ke depan tadi deh, lalu asur ke iya tunjuk jari iya ba ba idung beji. Abas iya. Apu. Agi iya tu idup. Agi enseput iya tu. Pia ko Laki nya tadi madah ke bedepan nya tadi. Nya. Enti pia, alai deh madah ke atas kin junggai. Pia ko laki ke bekayuh belakang junggai nama si laki nembiak ke bekayuh bedepan nya tadi. Udah ninga siko nya ngasuh junggai nya padah dia meh junggai enda bebebah wai. Ari ari perau nya tang kechit tengkah batu enu beji tepanggai tang kechit baru tengkah ba tanah sepiak nyin. Dia meh junggai tadi lalu nadai peda agi. Nyau iya belawa nengah nyau iya belawa laban orang sigi empu menua nemu meh orang ni jalai muntang. Nyau iya belawa ke bepadah ke atas kin madah ke bisi temu ke bangkai orang reti nya tadi tubuh orang ke anyut deh minta tulung sida serumah ngesah bangkai ngesah tubuh nya tadi. Nyadi junggai ke belawa tadi nadai berati ke darah tauka endur Tai kemalai endur berekak ne tadi nadai berati ke nya. Laban iya niki ari tebing nya alu kanan mimit. Nya enda tepeda ke bekau ne tadi. Aaa nembiak laki ke agi nguan beji ne tadi deh. Iya pan lalu merati sereta nilik tubuh beji balat enda bakal. Dia misi pah iya charik bisi keda lenyau misi pah nya tadi. Peda iya tubuh iya ba dada iya rajai perut iya rajai betis iya mega rajai. Bisi endar ke tudah ati pengasih iya meda laki ti diibun kena kelala dalam perau nya tadi deh. Luput enda ngeleda. Enda lama udah nya, laki nya perlu bekayuh ngenatai nyangkai kediri ba pendai sida iya din. Sebedau iya datai ba pendai din peda iya Junggai enggau bisi beberapa iku sida iya ketuai lelaki ne udah bekedegi nganti perau nya ke sangkai laban bela ka nemu sapa orang ke temu lalu ditesau Junggai minta tulung Junggai tadi tu. Aaa makin lama makin semak perau makin lama makin semak pengujung nyu datai ba pendai sida iya dia perau tadi. Udah nya, lalu nyau baru pulai ke atas ke magang-magang. Nya nama kebuah pulai ke atas ke magang-magang? Pengudah sida iya meda beji enti tadi, kitai deka nemu nama kebuah sida iya pulai ke atas ke baru, lalu kitai deka nemu. Dini beji tu terengkah. Haa. Nyadi kitai deka nemu dini beji tu terengkah ba tusun kena mila aku nusi kitai baru au. Ku madah kitai baru. Nya, ditu aku ngelengka kitai sekali tu au. Ya ba tusun kena mila baru kitai sama nemu. Baru kitai sama meda sereta sama ninga dini menua nama endur beji nya terengkah. Nya ke au. Lalu nama kebah orang nya padah ke atas ke baru ke tadi deh. Nya ke nya iya. Nyadi ba tusun ke enam aku nusi ke mimit genteran mimit au ambi kita nemu-nemu enda enda ga keni ke tu au. Nyadi ba tusun ke enam beji ne tadi dua hari enda ngeleda luput. Udah iya ngeleda, dia iya tadi meda diri tak dikurung orang dalam sangkar babi wai nya. Keni ke nya deh. Aaa udah iya ngeleda tadi dia mih iya meda orang begau madah ke rumah panjai kin madah ke beji nya udah ngeleda. Udah nya tadi pintu sangkar babi nya palun telenga Beji Palu meda bisi lelaki siku bediri melakang ke iya megai sangkuh. Udah nya tadi baru iya meda orang indu tama ke dalam sangka babi tadi sambil bisi mai utai. Nya umbas nya. Kira ke nya bunyi iya deh iya ba nya ila deh ba tusun ke enam. Nya munyi ke aku madah ngagai kita. Cherita tu makin nya ketengah makin nya rancak makin nya ketengah makin nya manah. Tang dibuh sebut ke ujung agi munyi ku orang happy ending iya ba ujung ila. Nyadi bala peninga semua leka ka ku naka ti dulu ke cherita kitai indu chengkang tu ba tusun kelima. Anang enda ingat au tusun keenam kitai betemu baru au. Ingat cas magang-magang telefon kita cas penuh-penuh kredit isi dulu-dulu beta anang ngayah ke iya laban nama. Kena kitai ninga ke tampung jerita tu ba tusun ke enam ila. Nama nasib beji udah tu? Lalu dini endur beji nya tepanggai? Menua nama endur iya tepanggai bah? Nama kebuah iya dani tumbuh temenda terimpu dalam sangkar babi deh? Nya. Aku enda menemu ngai bula ke kita. Ila meh kitai ninga iya au. Bah, lengka ku naka tu dulu betemu baru kitai ba tampung ke enam ila au nya aja ari aku admin channel Panggau Libau Bujang Pegari ingat kitai ke laki anang enda mesti sigat semat selalu. Bye bye.